tym filmie pokażę Państwu, em, jak wygląda wsparcie państwa, opieka zdrowotna, emerytura i życie po 65 roku życia, tutaj właśnie w Australii. Dowiecie się, jak seniorzy są traktowani przez społeczeństwo, jakie zniżki im przysługują, jak wygląda opieka zdrowotna, jeśli się nie ma tutaj rodziny. Zapraszam do oglądania. Witajcie moi kochani na moim kanale Życie bez scenariusza. Dzisiaj troszeczkę inny temat, ale również związany z emigracją. Chodzi tutaj o seniorów. Nasi seniorzy tutaj w Australii oraz miałam różne pytania od Państwa, czy po 50 roku życia mógłbym przylecieć do Australii, czy mógłbym tutaj żyć, czy jest taka możliwość. Słuchajcie, na to jest bardzo dużo aspektów i oczywiście opowiem, jak wygląda proces emeryta tutaj w Australii, jakie kryteria trzeba spełniać, żeby dostać australijską emeryturę, jak wygląda opieka zdrowotna. To jest jedna z podstawowych takich informacji, co chodzi o pewien wiek. Kiedy zaczyna się wiek seniora tutaj właśnie w Australii. Dzisiaj porozmawiamy właśnie o seniorach, o pracy, o opiece zdrowotnej, no i oczywiście emeryturach, który jest głównym aspektem i co się na to skłania. Ok, zaczynamy. Mam troszeczkę notatek, z których oczywiście skorzystam, bo nie byłabym w stanie tego wszystkiego spamiętać. A dlaczego się odważyłam taki temat poruszyć? Dlatego, że pracuję w jednej z takich organizacji właśnie z seniorami i na pewną wiedzę posiadam. Pracuję już ponad 14 lat w tej organizacji, więc zaczęłam od najniższego szczebla i tak powolutku pięliśmy się do przodu. No ale zaczynamy. Wsparcie państwa dla seniorów. Jak to wygląda? Prawo w Australii nie ogranicza wieku pracy. Możecie pracować dowolnie długo i możecie również, oczywiście jeżeli zdrowie na to wszystko pozwoli. Seniorzy podejmują pracę przeważnie w administracji, w recepcjach, przy szkołach, przy szkołach dla dzieci, na przykład przepuszczają je przez pasy. To są takie dodatkowe 2 godziny rano, 2 godziny po południu, dobrze płatne. Dużo osób pracuje jako wolontariusze, którzy nie pobierają żadnych korzyści finansowych. Przyjeżdżają po to, żeby po prostu spędzić czas między ludźmi w różnych grupach społecznych, więc jest to naprawdę tutaj bardzo fajnie rozwinięte i ludzie się tego nie wstydzą, nie mają żadnych takich ograniczeń, że nie, bo mi już nie wypada, bo coś tam, tak jak jest w Polsce. Tu w Australii jest całkowicie inaczej ten system działa, a działa bardzo dobrze. W 2022 a 2024 Australia też wprowadziła taki, jak to się nazywa, work bonus, czyli taki bonus pracowniczy, pozwalającą dorabiać właśnie osobom już na emeryturach bez utraty właśnie tych świadczeń. Jest to oczywiście limitowane, są tam pewne jakieś obostrzenia. Oczywiście na końcu będę chciała Państwu podać różne informacje, jeżeli ktoś jest zainteresowany albo jest przed procesem emerytalnym tutaj w Australii. Również poruszę w przyszłości, może nawet w następnym odcinku, jak to wygląda z punktu widzenia praktycznego. Jeżeli na przykład mamy rodziców w Polsce
Chcielibyśmy, żeby nasi rodzice przylecieli tutaj, są już w wieku emerytalnym w Polsce. Jaki jest to proces? Poruszymy te tematy. To są bardzo ważne informacje, bo dużo ludzi właśnie tego się obawia, że opuszczenia swoich najbliższych. I to jest właśnie coś, co nas w tym kierunku zawsze blokuje, ta emigracja. A są takie możliwości. Nie jest to łatwy proces, jest to finansowo też ciężki proces, ale Australia daje takie możliwości, na przykład na łączenie rodzin. Tak, opieka zdrowotna. A jeszcze jedno, traktowanie przez społeczeństwo. Jak seniorzy są traktowani przez społeczeństwo? Tutaj naprawdę wszyscy są równi. Nie ma czegoś takiego, że e, ty jesteś już w tym wieku, to już ty nie możesz tego robić czy tamtego. Nie. Jeżeli zdrowie wam na to pozwoli, nie ma najmniejszego problemu. Wszyscy, wszyscy są tutaj traktowani jednakowo. I to jest właśnie fajne. Tutaj czegoś takiego jak dyskryminacji wiekowej. Takich, jak już mówiłam, 20-latka z doświadczeniem, tak jak to w Polsce. I najlepiej jakbym miała 20 lat i 15, tak jak już wspominałam, 20 lat, 15 lat doświadczenia i mówiła w 5 językach. To jest idealny kandydat na polskie warunki. Tu tego nie ma. Tu możecie mówić tylko i wyłącznie w języku angielskim i to nie dyskwalifikuje, a wręcz przeciwnie, osoby, które mówią w kilku językach, na przykład w moim przypadku polski, angielski, angielski jest moim drugim language, czyli nigdy nie będzie moim macierzystym językiem i nikt Was nie dyskryminuje pod tym kątem. Nie w Australii. Absolutnie. Tu seniorzy są aktywni i naprawdę próbują ten czas na emerytalny spędzać na różne sposoby i mają ku temu możliwości, ale tak jak mówię, to wszystko zależy też od statusu finansowego. To też zależy, jeżeli nawet nie macie rodziny tutaj, Australia na pewno nie zostawi Was bez opieki. Jeżeli jesteście rezydentem Australii albo obywatelem Australii z korzeniami polskimi, na pewno zostaniecie tutaj na równo potraktowani, tak jak wszyscy. Nie ma czegoś takiego, że jesteś z Polski, to weź sobie emeryturę z Polski. Nie, nie, nie. W Australii właśnie wszyscy jesteśmy, można powiedzieć, równi. Zaufanie, godność, szacunek i równość. No bo to tak naprawdę to są 4 aspekty, gdzie Australia właśnie słynie, że próbuje nas wszystkich traktować jednakowo. Nie zawsze to tak wychodzi. Wiemy o tym, że nigdy tak nie wyjdzie w 100%. I nie bierzcie mnie tutaj zaraz za słówka, ale co ty opowiadasz, tu dyskryminują, czy tutaj robią. Kochani, nie mówię o jednostkach, mówię o ogólnym społeczeństwie. Zawsze się zdarzą takie przypadki i będą. Tam, gdzie są ludzie, tam są problemy, tam są kłopoty i tam jest radość, więc tak samo jest w każdym jednym aspekcie. Okej? Nie zrozumcie mnie źle. To wygląda opieka zdrowotna dla seniorów. No tak jak już wiecie z moich poprzednich odcinków, co chodzi o emigrację, każdy rezydent czy obywatel ma taką jakby kartę Medicae. Jest to, powiedzmy, jest to publiczny system opieki zdrowotnej, który pokrywa wizyty u lekarza rodzinnego. Część kosztów specjalistów, badań, leczenia w szpitalu publicznym. To właśnie pokrywa Medicare, co chodzi o seniorów. Są również różne dofinansowania do leków dla seniorów, co też jest bardzo istotne. Seniorzy mogą korzystać również z Home Care Package. Jest to finansowany przez rząd program pakietów usług dla seniorów, na co się składa na przykład
pomoc w sprzątaniu, zakupy, transport, wizyty na przykład, nie jeździcie już samochodem w pewnym wieku, więc organizują dla Was transport. Nawet są specjalne takie vouchery, gdzie możecie jako seniorzy używać taksówek, więc możliwości jest naprawdę bardzo dużo właśnie takich finansowych pakietów, programów jest dla seniorów tutaj właśnie w Australii. Ale komu przysługuje emerytura? Komu przysługuje ta oczekiwana emerytura? Już Wam przeczytam. Wiek emerytalny w Australii wynosi obecnie 67 lat, to już wspominałam, dla osób urodzonych po 1 stycznia 1957 roku. Ale osoby po 65 roku życia mogą kwalifikować się do pomocy, jeśli spełnią kryteria docelowe. Co to znaczy? Wymagany jest okres zamieszkania co najmniej 10 lat legalnego pobytu w Australii, z czego 5 lat musicie być tutaj ciągiem, czyli przez 5 lat nie wyjeżdżacie z Australii. Kwota pełna Age Pension około $1100 na 2 tygodnie. Osoby samotnej. Ale jest to świadczenie, tą emeryturę, te 1100 z groszami dostaniecie tylko i wyłącznie w momencie, kiedy wasze świadczenie jest uzależnione od waszego dochodu i majątku. Na tej podstawie obliczają wam emeryturę. Oczywiście są jeszcze inne dochody, co chodzi, związane z superannuation, które jeżeli pracujecie na etacie, czy nawet na własnym biznesie, odprowadzacie superannuation 10% fortnightly, na przykład w moim przypadku, więc te pieniądze to jest coś takiego jak trzeci filar w Polsce. Nie chcę wywołać tutaj jakiejś burzy, bo tak jak mówię, to nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, żeby tylko pokazać, że Australia naprawdę dba o seniorów bez względu skąd są. Jesteście tutaj, macie prawo. Prawo, które Wam się należy w tym przypadku. No jak można uzyskać pomoc w praktyce? Bo wiadomo, przyjeżdżały osoby, emigracja była trzyetapowa, lata powojenne, lata 80. i emigracja teraz współczesna, czyli osoby, które przylatują, młode osoby w tym właśnie czasie. No wiadomo, kontakt z Centerlinkiem w celu sprawdzenia uprawnień to jest obowiązkowe. Ocena opiekuńcza, czyli przez MyAgeCare telefonicznie lub online. Można zamówić wizytę osoby, która zrobi Wam assessment i wtedy możecie powiedzieć, co potrzebujecie, jakie macie schorzenia, w czym sobie nie dajecie rady i właśnie ten asesor jest w stanie Wam pomóc. Zgłoszenie do programów lokalnych. Co to znaczy? Są też organizacje pozarządowe. Refunduje, można powiedzieć, w całości pobyt naszego klienta, powiedzmy, naszego emeryta. Rząd pozwala naszemu emerytowi korzystać z różnych usług, na przykład social support, gdzie ludzie spędzają czas etnicznie. Są grupy, które mówią tylko i wyłącznie, na przykład Włosi, Polacy i różne inne nacje, Hiszpanie. Po prostu wiedzą,
której organizacji jest na przykład i wiecie co, to idzie też, taką pocztą pantoflową można powiedzieć, dlatego że jeżeli klienci czy jeżeli emeryci, danego regionu dowiedzą się, że w tej organizacji jest na przykład taka grupa, na przykład azjatycka, no to oni bardzo chętnie chcą uczestniczyć, bo tam mają znajomych, osoby, które mówią w ich języku, nie muszą się martwić, do tego są pracownicy również mówiący w ich języku i to już ułatwia cały proces właśnie przebywania, fajnie spędzenie czasu, na przykład jednego dnia w tygodniu właśnie z takimi grupami, albo wyjeżdżanie na wycieczki, albo na jakieś, festiwale. To zależy od organizacji, od activity, jakie oni proponują na dany na przykład miesiąc. No co jeszcze mogę powiedzieć takiego, żeby nie wszystko było w jednym odcinku? Ja myślę, że to są takie podstawowe. Ja wiem, że będzie zaraz lawina. Jeszcze wam przeczytam jeden komentarz od jednego pana, który właśnie on mnie zainspirował tym tematem, a powiem wam dlaczego. Zaraz poczekajcie, tylko poszukam sobie sekcji komentarza i był bardzo troszeczkę tak jakby niemiły, ale o co chodzi? Napisał mi coś takiego i ja oczywiście tego pana nie zablokowałam, zablokował go automatycznie system YouTube. Niejaki pan Zbigniew Chudziński kilka dni temu napisał do mnie: powiedz coś o emeryturach. Australia to złodziejski kraj. Nie zgodzę się. Australia to jest bardzo dobrze rozwinięty system, co chodzi właśnie o emerytów, seniorów i ja wiem, że różnie to można odebrać. Każdy ma swoje, tak samo seniorzy mają swój bagaż doświadczeń, co chodzi o majątki, w jakim czasie się dorobili, czy mają, czy nie mają. Jeżeli nie mają, rząd na pewno ich nie zostawi bez niczego. No tak, tu w Australii tak jest, to prawda. Jeżeli macie dom i mieszkacie w nim, nie podchodzi tutaj dyskusji, nie jest to liczone do emerytury, bo każdy musi gdzieś mieszkać. Natomiast jeżeli macie odłożone 300 000 dolarów, na przykład na superannuation, bo wysoko żeście zarabiali, wtedy oni wam to przeliczają i powiedzą wam, jakie kroki, kiedy możecie się po prostu starać o emeryturę. Do momentu, kiedy nie wykorzystacie tego superannuation, emerytura wam nie przysługuje. Tak jest w Australii. Czyli jak nie masz, to rząd ci da, ale jeżeli masz, to wykorzystaj pierwsze to, co masz, co odłożyłeś ze swojego majątku, a później jakby brakowało, to rząd ci wtedy pomoże. I też nie jest tak też do końca, że osoby, które mają wysokie dochody czy wysokie stany konta, że nie mogą uczestniczyć w rządowych programach. To nie jest prawda. Mogą, mogą się starać, jeżeli na przykład ich zdrowie wymaga opieki czy czegokolwiek, na pewno ze szpitala Was nikt nie wypuści do momentu, jeżeli nie będzie zapewnione w 100% opieka tej osobie. Więc nie ma czegoś takiego, że ja mam dużo pieniędzy na koncie i nikt mi nie pomoże, muszę liczyć na siebie. Absolutnie nie. Tak samo co chodzi o prywatne wyjścia, na przykład na właśnie takie grupy organizowane właśnie w swojej społeczności, też również możecie brać udział. A jeszcze pisze coś takiego, że australijski rząd, a na starość to zaganiają ich do domów starców. No i tutaj się pan myli, bo Australia właśnie dba o to i zmienia cały czas reformy po to, żeby
Australijczycy, emeryci byli jak najdłużej w domach. To jest totalnie błędne myślenie i reformy się zmieniają co jakiś czas. Teraz też jest to w procesie, więc tu nie zgodzę się z Pana. Nie wiem, jakie doświadczenie Pan ma, co się wydarzyło, ale na pewno nie Australia. Australia nie zamyka nikogo w domu starców. Domy pomocy, co chodzi dla seniorów, dla osób starszych, również są to takie małe wioski seniora, gdzie możecie oczywiście wykupić sobie prywatnie, jeżeli chcecie i potrzebujecie. Jest taka możliwość, ale możecie również dostać właśnie, jeżeli nie macie żadnej rodziny, rząd Was wtedy tam skieruje, jeżeli nikt nie może się Wami opiekować, a przede wszystkim są to decyzje lekarzy, a nie rządu. Więc no mam nadzieję, że troszeczkę rozjaśniłam sytuację. W następnym tygodniu postaram się opisać Państwu, jak to wygląda z przejazdem rodziców do Australii właśnie na emeryturę. Życzę Wam, chciałam Państwu podziękować za subskrypcję, za lajki i oczywiście subskrybujcie, komentujcie. Fajnie, cieszę się bardzo, że mogę z Wami chociaż w ten sposób porozmawiać. Komentarze są prześwietne. Bardzo wszystkich serdecznie pozdrawiam. No i życzę Państwu miłego weekendu i wszystkiego dobrego na cały tydzień. Może w tygodniu uda mi się jeszcze coś fajnego nagrać. Teraz u nas wiosna, więc wszystko kwitnie, pachnie, prace ogrodowe, wszystko naraz. No i jeszcze filmik, który miałam już zaplanowany od jakiegoś czasu, bo yy, bardzo dużo osób właśnie pytało. Poopowiadam Wam na przyszły tydzień troszeczkę historyjek z mojego doświadczenia tutaj z zachodniej Australii. I jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję i do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się.